Faze de'it. Minutu 5, depois ita ko'alia hamutuk. Di'ak. Mozi? Ita basa liman lai. Viva KHUNTO! Viva! Tarde ba ita hotu. Tarde. Viva KHUNTO! Viva! Ha'u-nia respeitu ba naman konselleiru, no inan prezidente, no ba estrutura sira hotu-hotu, ne'ebé ha'u hadomi, no ema laran. Ha'u iha mensajen la barak, maibé husu ba joven Timor-Leste, tenke aprende husi ita-nia líder supremu, no inan prezidente. Ha'u husu mensajen ba ita-boot sira, no ha'u fó parabéns ba joven sira hotu-hotu, ne'ebé iha média sempre insulta líder supremu no inan prezidente. Ha'u fó parabéns ba ita-boot sira. Joven, ita-boot sira mai karik, ami sei simu ho liman rua. Aman, inan prezidente no aman konselleiru, itu orang luar biasa, bukan biasa. Ha'u husu ba joven sira hotu-hotu, hodi ho laran, fó parabéns ba imi-nia liafuan sira. Mezmu liafuan ne'e la di'ak, maibé fó halo ami la dukur. Halo ami servisu nafatin. Imi-nia liafuan sira-ne'e halo Manu Kongo namkari lemadai iha Timor tomak. Ha'u fó parabéns, ha'u kontente loos. Se loron ida haree imi la tolok, la tura bele moras karik. Ha'u gosta imi ko'alia nafatin. Ha'u gosta imi halo nafatin hanesan ne'e. Ne'e di'ak. Ne'e muda ita-nia mentalidade, halo ita bele brani di'ak liután. Maibé ha'u husu ba joven Timor-Leste, no ba povu Timor-Leste ida-ne'e, iha ita-nia moris nu'udar ema, iha buat rua de'it. Matenek no hatene. Hatene. Hatene, ita bá hatene fali husi matenek-na'in ida nia halo. Ema matenek ne'e halo buat foun. Ema hotu-hotu buat estuda tuir fali nia. Ne'e mak ema dehan matenek. Ha'u husu liuliu ba média Timor-Leste, buka tuir took. Líder ne'ebé mai Timor, halo buat foun ba rai ida-ne'e, loron ida mundu tomak sei mai haree. Ida-ne'e mak matenek. Ida bá aprende tutan, ministru iha ne'e la'ós matenek. Ne'e hatene de'it, seidauk matenek. Viva KHUNTO! Viva! Keta dukur. Keta ta'uk. Nu'udar joven, ha'u ho ita-boot sira sai sasin ba istória Timor nian. Mai ita joven hamutuk. La haree ba kór, la haree ba grupu, la haree ba ras. Mai ita hamutuk. Timor sei sai ida de'it. Husik ba ema seluk hamnasa ita, maibé ita la'o nafatin. Orgullu tebes. La hanoin atu sai parte hanesan ne'e. Tanba ita-nia konselleiru ho inan, no ita hotu. Halo ita sai parte hanesan ne'e. Ema basa liman, ha'u kontente loos. Ne'ebé la haluha sura ho ita-boot sira, no sura ho sira ne'ebé matenek loos ko'alia iha média sira-ne'e. Konsegu ba rua, ba tama ida atu hanesan ne'e. Ha'u mak koko, KHUNTO nakdoko. Ha'u ba tama nia. Ora hei belun, ita-boot mak doko KHUNTO, ai-tahan ida mós la mohu. Iha ema ida, nia hatete tan ba ha'u hanesan ne'e. KHUNTO maka'as ka lae, ha'u hatán ba nia, KHUNTO maka'as. Nia hatete hanesan ne'e. Fatuk ne'e ha'u hatudu, fatuk ne'e rahun tiha. Ha'u hatete ba nia, hei belun. Fatuk ne'e ha'u riba, fatuk ida ne'e rahun tiha. Ema dehan beda cara, sapu sama. Basa liman ba Muzi. Viva KHUNTO! Viva! Viva Ainaro! Viva! Na'in ka lae? Vota nomor ida! KHUNTO ne'e dehan hanesan ne'e, ko'alia uitoan, servisu mak barak. Obrigadu. Obrigadu ba selesaun foun. Tanba ha'u-nia idade mós ba beibeik. Loron ida, nia mak sei mai oin.